Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2014 amakungu yamahimbaza uko umwaka utashe kwigenekerezo rya 28 ruheshi umusi mukuru mpuzamakungu wahariwe isuku ribereye mu gihe c'ubutinyanka. Aha mu Burundi uwo musi mukuru wahimbajwe kuri wa gatanu igenekerezo rya 3 ruheshi mu ntara ya Ngozi. Ivyo birori bikaba vyatewe iteka n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline NDAYISHIMIYE. Ivyigwa vyakozwe rero birerekana ko aha mu Burundi hakiragahaze mu kwitunganya mu bihe vy'ubutinyanka bivanye n'imico n'imigenzo ya kera yakumira uburi mu butinyanka bakamufata nk'ikivume, ari navyo bituma n'ubu bimeze nk'ibinyegezwa. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ati ivyari magera vyarageruye. Abavyeyi bose ngo nibaze barabiyagira abana imbere yuko bajayo, bagura n'udukoresho dukenerwa badushire mu nzu. Abigisha nabo ngo nibafashe umwana vyashikiwe ngo ntiyiyumve ko agwaye, uwo vyagoye nawe ngo bamusubiriramwo ibibazo bakoze atahari. Twagira rero ngo dutera kamo abavyeyi n'abarezi mu mashure ngo ntihagire umwana asubira gusiba ishure kubera ubwoba canke guturubikwa n'abandi bana bigana kubera ko ivyo biringo vyamushikiye atavyiteguriye. Twagira tubonereho n'abarezi ko n'umwana vyashitse bikamugora ko bomuha akabazo abandi bana baba bakoze wewe atakoze. Tugwize ibiganiro tuje hamwe duhagarike ico cose cosubiza inyuma iterambere ry'umwana w'umwigeme ndetse n'umukenyezi. Turateye intege amashirahamwe yamaze gufata iya mbere mu guhingura udutambara dufasha muri iryo suku rijanye n'ubutinyanka. Tugatera kamo kandi ababishoboye no gushigikira ico gisata. Ntitworangiza kandi tutubahuye urwaruka tubona ngaha ndetse n'abandi batumva. Bibondo na cane cane abigeme, nimwashika muri ivyo bihe abamama banyu batari hafi, ntimuze mugire isoni gusaba ba papa banyu kotegise canke utundi dukoresho mukoresha muri ivyo bihe. Mboneyeho no kubwira n'aba papa ntibigire batsinda yubazwa kuko umwana si uwumwe, umwana ni uw'umuryango. Ntibarindire ko n'abana barinda kubasaba, nibagura utwo dukoresho bashire mu nzu abana babo borohererwe. Mukamenya ko icatumye uwo musi mukuru ushingwa igenekerezo rya 28 ukwezi kwa gatanu ngo nuko ivyigwa vyakozwe vyerekanye ko igice kinini c'abakenyezi n'abigeme mu misi 28 y'ukwezi ngo baja mu butinyanka imisi 5. Ivyo birori vyarangijwe no gutanga udukoresho nkenerwa mu gihe c'ubutinyanka ku banyeshure babigeme bo mu ntara ya Ngozi. Indero y'umwigeme